Kebono no kharui hamjaka nungbono ta thokaidi. Tamoni hinka ke serapcha mokol mokomoi naidi. O sungsaro gilama borok tongo tangui bono no asuk hamjakhana. Tamo khalai biyang thang nini phone tangui asuk waiting sabo bai koksa abo risi kamaya. Abo no kubui hamjakma tannai khe ungo kaisa ke bwkhabai hamjakma ungo sakno nai hamjaka hinkhe bo jora jora baino nungbai yakarui thangnai bwkhabai hamjakmani hinkhe bo nungbai thaiya sakno tongnai kebono kubui hamjagui maya khe ihi hini sai redi time pass ni bagui kebono takhaidi hamjago hinui pass nungma bai jibono phano hamjakmani wngui thangya abo kaisa no kaham nangjakma se. O sungsaro tongui thanani bwswk bejal phone bai kok saka bo hwnjago sabo bai koksa na kok saya tongkho bo hwnjago tangui siri live bo nung je partner salamdi o bahai nono kari tongui meya nono srapsa pono buibai tongmani nugui manya nono kono ningbai hachal ke tongnani naya o bahai borono nung live bo partner salamdi hamjakma to jotono hamjago thia o hamjakma no kwrak khoromoi thaiya changni bagui kebo tongui maya kahamke nung nini partner bai malai phuru afro nung bono direct mokol bai mokol naisigi kok sari yakromoi nung anu bwswk hamjak hinui karon sungno bukhuk dalar sapono sini mokol sungno kono tatar kok saglak afro ko nung saimanai bini mokol no boboma hayengui tong bini afro nini partner nono sanai ang nono hamjago bebi komunyo hinui afro bo sanai mokol bai mokol pia bai bini mokol nono naisigi sanai kisa ekdom muktui kalai tike sanai nini partner nono ang nono hamjago komunyo hinui ebakha dalar hamjakmani hinkhe afro saimanai bo kisa laisijakma hayengui tongnai nini partner afro nung afro saimanai o puri ano time pass ni bagui hamjago hinui haike norok bahai nangjakbai khe sadi video no bini video no norok khakhayo srungmung rungman khana hinui haike norok chajak hinkhe subscribe kaisa khaikon thani comment khai sadi share khai redi video no norok ni subscribe khaima bai ang video bwskango tebo khainani chai togana.